El día de hoy les voy a mostrar cómo se corrige el ruido que parece como zumbido al dar dirección rápidamente en Renault Koleos. Para dar solución a este incidente tenemos que retirar el obturador de la columna de dirección para acceder a la pinza abatible y vamos a lubricar esta parte. Esto lo podemos hacer con una aceitera, con aceite hidráulico. Entonces le inyectamos aceitico. Dejamos que el aceite penetre y procedemos a mover la dirección. Y así validamos que el ruido desaparece.